People are saved. People are restored. People are blessed. Jesus said, I am the way, I am the truth, I am the life. Are you lonely? Looking for the answer? Join us daily at 6 p.m. only on my TV. Kita bagi kemni taltigo na turangan na marama thurbo na ngoden leo batalingkin we kemni kede rongo ne na bugni kena bo murito mai na program baru taki na karna fe se na kasaranga ningau nongo apa mbota ni datali ta bo lebu nonda widingo mitu mai en lomni wesinga ka ndongara wikina na program baru taki go weekend na siamu tumai nondo be kurbabiti en na korida daka ka batalingkin weekend na siamu tumai en nonda wi bolimbula beka na ndinduni uno so onde siamo tumekina so beka non de titei so beka retike wai abi kimni na siamo tumi bunatani na lo badaka la lo buli kapatalikina la lo ngito kapatalikina na lo ngande weekend na nonda viti nutaka ni ndamaru tatiko non de vidingo mitu mai kita kimni taltiko na wasi ngono bortaki sa tutal ngapatiki kenda go nga silebu mikerna vital tatiko ani en buku di bekai so ya do sartunga en ngono go nimbul binaksa Bulbina koli Sambula binaka na turanga na marama dhorbono ngone leo sana tinigabani nondo banua nimbula bula binaka mai natuidake esmoala kimdo mikadabu ndo sambula binaka na eno kele waka lumai biti ngau mbatiki nairai kimdo mai wakaya obalau koro nimbula binaka ni barong mai panu lebu ke biti lebu ya tu ya sama malabu au sa torti kuna binango sa bambulu tu ni bikemuni ene singa binaka ni kwa totoka tu na program binango kau bagambau tani kemuni ndau talitaka no muni ndau sarma ene bebu kelulu kamatala kina bebu karwai na kasaranga ni ngongo current affairs wataki koli isubna ka ngasile to mantelti ko na vital no wa en signi kuwa au na binagat na ko tulis teltu may na vital no ndro vital kin en non ndro vital no sauti buan bimbi en ken loriti ko na mbule ni tambongo ni nangongo sa te ko bume we sauti mai to tal ngai kin en don tarro weekend ni tumbu en dambo ka wa ito ka en mbula sa rambula tatu na lubende nangongo ya en don na ka wa itiko weekend ni tumbu enda raida tiko na molmolumu balata sonanguna enda tiko vale na lebu ni kai so tabu ngono ko bimbi weekend ni tumbu sandam buletiko ke na zakaka na bikai so na bibuno eso da besi matikanda kina eda signi raida tiko kenta na bibi sa weda tiko na lubenda sanden koli na ndrakini mbula sa so tabu tungo bura eu bia kai tunga ngona vua ni nonda bakana ku ya nakalo kita ronika kita lotu tiko mata kibiti na lotu sin tagrawa sin tamu akatu na lotu ya nangarabi kalau ko tu na tiko non nangarabi kalau en duindi tiko na lotu duindi tiko nangarabi kalau hauna no musaran dona dobu na rongo levu Billy Graham gitu na ko na lotu etara membalitir na Christian ya sen ke membali ni usadur na lotu sa Christian ya gitu na tiko ko nangara cetara menon motoka yeseri ke membal ni kusaduru ngakina misakel tu iku sa motoka ya lagu kin dono koli viso me motoka lagu kin do mata viso me motoka me bakata na balutu tar balitir Christian yeseri ke membal ni do ga kina sa Christian sanga gitu na tiko ko na bimbi ni no daru kila nakalu na bikila ibatakina kalu via una songo ni todoko plus and multiply todoko ni non da baka nanda ko na kalu ko ke da digo to kinako via portato ga ngasilebu o kenda endo lo tukede yo elele nga irangara kalu don ko sarangangol tono ko tamata sa lo tu e vosse tiko ko e verna chu ngo ko tamata ngarabi kalu ora Israel gatono ko au sare dentro na sala sarambalilai lele ngara lagu kina basi ka kina bula au sare dentro na ngoni sala rambai lebu pek basi ka kina rusa ya tamate lotu tiko rambalebu o kena ndalo ke tiko lotu yo rambalilai lele saranga erangara kalu ya na buna sa ya babalango na matentu sa sangana kaya sanga na soni tumbu sa sangana kaya sanga orto mai korbuli na kena bi lawa lilebu lalai ya ke bakaya na senga ni tara na vale ko choba
Ke dortor tu mana leso ningo ngona same nduna na ruso bulgo bitu. Na same a ngo e bola o Solomoni. E bola itu kone bola same ni tebita ia na same a bola o Solomoni. E bola itu kone tamata vuku ndo e bura. Wasa mata ke sa bola induna tamata vuku ndo e bura. Ngai ka tuko ga ke baka yali na kalo momo wala tarbalingori. Ke baka yali na kalo momo wala na susuko tukura na ngori. Ana ka bia ka tuko ko. Kembale nindor vital nota katiko na non rambula na itambangoni ni sa levo na ripote sa la utimo kuribuli na mosada na vivala na baste ni suba ngaro na nombausi hey karo nombausi so buta ko sa dauri tungo ada sa tu Sa ada sa tungo singiliw. ada sa tu singiliw Na ito buto-buto. sa kembale na bulu kita tiko na rarama yenda bula takatu na buto-buto. Kenda nanu makenda sarara. Na bulu talaga sini tu kino na lawa na bikorri babalangi. So na bulu sa makata gitu me red zone. Ortu no biso tu makata me red zone. Ada barero si red zone kina. Era wabo gitu kina son tamata. Era kabutiko na daga ni buto. Ya ninda trace taka ninda baka muria na daba na buto. Lako. Teboro. Ya. Ya na bula sa rimbimbi kina na teboro na kena yuwali dondo nga merusot wata kina kalu. Kuni biya handle taka na teboro. Ya. Handle taka nga na teboro kiko tiku wata ki Kristo. Kaya baka siya nga na thata wiluiri taki ko na teboro. Gaya ubiti ni kuha. Makasama taka. O kenda ni toke nimber ni zambe na lotu. Kenda tu sartu ando na murundotan. Sala ko may na lotu sa may bakararama taki kenda. Ya, seso se tuku ngabi ko na buto. Ya, era tuku ni tuku na ngondarama, isi tuku na buto. Malnisia ka tuku na bosa ni kalo. Ya, sa ating bumbambasi ka tal tumay na, eso na kangwa. Butako, pickpocket. Endo ya wata tumay no na daka. Mebiso minasinga. Ngay kinda lang, gaya diba, ngay tarano na ngani bola sa hali. Endo ya suluta. Nambausi, lako nau, meliboli-boli. Nung sarami soma kinabundi, se soma nandal ni tana, se soma naruro, ngay bangaran ng bawo sa hali. Nreba to taxi, iyo sa atong ngay bale, lot mida, lot 27, iyo lot 27 ko. Ngay reni muli sa hali. Utak ko doon na italno doon na turang noon na punto to kala, o tiya po doon taxi ang sa relasyon bugin na. Saan ngay tuno ko pinriba? Nriba, isa kiri-kiri po sa tiyaw. Singan doon nila po tubiyaw. Ang gitu nriba. Asa pa ngusin tukun lagi kina nangono ko po tumikina. Kaya katalo ko. Uy, musin di po to. Iyo. Eso na kaasang taso tapos tukin nangono ko Gor sa kami ko lang yan. Ako ikana. Ako kaya naman ako chicken chow mein, doon na soup. Sa kanon sarang ito na. Yung boso. Doon na ilawit. Nalamay na kami yung boso. Sa basi ko naman, so na ito saka-saka. Lilia. Balta ko na kasadur mo tuburo-buro ni ko. Koto ko na, ningaw na kenda baka nanta kuya kina na mo sa nikalo. Sa natika bumbasi ka talaga may, na ito mo, siya na ni Wakalo. Di ba samtakan na doon na elondondo ni Tambongone, na Leni Bunua, Turang, marami sila. Nanon ra ni Bukador na matanggal ito kaya ni Bukaroya. Hindi naman ni Rekila, ni da. Koli na kone alikin na nakalo. Satu-satu ka kwa. Na puro-puro ko, endo nga berua. Pula-pula nga, si Lolo. Maui nga, si Mataw. Ni kone alikin na nakalo. Kentaro ni Puni Bango, si Puni Bango. Tu-satu nga ko, o kaya. Kenta, ke sini liuta ki kenta nga na alo tambu ni kalo. Yendo sabi liuta ki tiko. Ya na buna ko, ya tutuki na so ni tobo, saka-saka. So ni tobo, wakandomumbula. So ni tobo, bedi. Mendo na turang, kudubutungan na lubena. Mendo na tukan ngoni, kudubutungan na magumbuna. Ada ba ya tutuki na? Mbaleta mo na, ni sa zuru turu, ya lubela. Ada ba zuru kina lubela? Ni se gana lo tambo. Error sar. Yo bura-bura, ngai biya kaiti ko sanga, kendaro ni walia na nonda lenga, nonda buku baka mata, sinrabando. Sinrabando.
Eroni toso dake na technology, eroni toso dake na nonda kila na misini le levu, eroni toso dake na nonda tarwale ke na tutu, ke bagai seni tarana wale ko tsawa. Sasa katunga. Kabi kita ni voltambu. O koe na vuni na lago mai merona bula. Ingon na sini tiku kina o koe. Sini rawa wala nga. Sinai seta papa sepa. Ana kene bos bos taki. Begitu mai taki. Au sin lago me merona bagalilai. We mama se wan kota se diri kota. Turuka. Eu ni salau mai merona bula. Merau bagali besar. Au salau mai merona bula. Iyo merau bagali besar. Kasi lebu raso tau sa tungan ren nangonongo. Baleta ni resi ni dola buti na katumba mela mo ko ya. Au tungan matani katumba katuki. Ke baka endo dola na katumba una durwa. Be kago ka au na baka kabi. Sini katalau, sini wase lebu baka kabi. Tama na mbela. E katugo ka ni una lago yani au na baka sini tiko kono sta na baka dimo. Kona kana baka kabi mode. O ko kila ke dia. E reda ke tu ya. Nge visure tiko dola na katumba. O koe sini biantola mana katu mendendo e fosta ki koe. Iya. O koe mina katu tiko ndola mina katu mana katu mo gore ndola mai loma. O koe mana nga katu. O koe rani rabi ngai kia. Na lala ngai buki me katu. Ni tu no koe. Oya una katu ba. Ke ndo sa zuru na katu mo na bukongu. Ena mo mulai. Iya. Iya o koe wara ki kende tiko. Ko tu na tiko na levu ni vuna na levu ni vose ni kalo. Mai TV mandanga sa source of blessing to ibichi ni kwa. So blessing to ibichi ni kwa. Vose ni kalu sala ko tukina. Na daba sanga itu kina mela kina vose ni kalu. Vital no bango daru tintu ngane voltambo. Daru vital no bango daru tintu ngane voltambo. Lagu me alipati. Lagu me orni tal tal. Lagu na kina be masulaki. Bola daba. E bia kai tu na kalu. Ibichi ni kwa. Ni ko kwa nei wali ni lenga. Kembali ngasile bu dagi baka sama taka ndrendre nda sota batiku. Ko baka me ni bortatika. Sonanguna soreli baka to buko kotiko erida ka tu soni borau sengni binaka baletin sa tigora na mabua Ndil. baletin ni sa senganaka yo ke baka walanga me baka ndur bertal juga elewu kenda sandalu tu kede elewu elele ngarang garabikelu Lele. ke baka sandang garabikelu tali senganaka bikenda batananguna santo dolabe kene me duru moko ya Kuena. Beijo tabe. Tolo ka ko sa to robo na kalo me bagambauta ni sa ambula ko ya. Ni sa do somira. Iko sa tiro mai television, iko somitiko. Kembale ka e ka ko sa to robo na kalo me bagambauta ni mbula ko ya. Ni ko sa do somira. Era sa baka sakari ko. Vambauta. Ni dormita lo tingo na sombe kana tarito no nambula. O ke mro sini kilana ne o nungu lenga. Ke ro sini kilana lenga. Ya na kalo kilana lenga. Ke ro sini kilana la likobate. Ya na kalo kilana la likobate. Sini kilana mabora kaboro. La sumbe kai tumbona. La sumbe kai tumbota. Era vipa le tumbe kana ngoni. Endu me kana kai tortu me bakoko. Na kalo ere de ketua. Ni kon dola na katuma. Me duru ya ni kongo. Na tutu ni non isu le penicillini e vandreti e izula operation. Tutti na nona kasibi ndola ba ndona tamata sudu mataboko nona kasibi na kasibi na no mueli ko data ni ko kasibi ya na weli ko data kusaki kasibi ya na kaya data na yango ya mai bitisu ese mbula ngakina na tamata sudu mataboko ya nona weli ke ni karua ndomna kon beli noni sulu ya o no beli noni sulu Ukola nga metara. E ka na maramongo. E o ki o taranga na tutu ni sulu. Au sa na kena vola i ne volta meturu. Sa lako tiko bere na vuni wa ye vunga. Kasa sustama tunga kina na lenga. Sa lutu sombu tiko nga na nona bula. Namni borta toka lako kina vuni wa ye vunga. O kenda ninda tu mati ndangara na bula. Enda na sanga me dana reda indua ko na renda bombuli kenda yo matagali batalanga raki so ndala ko durmutur ngonongo so ndo sta butona ndendre dona ka na nonda sa sangi ke yo enda lutu keditiko ndina ke baka enda sini rawte tuno bol kembale enda sini ngarabi kalotiko sane na limu ni tamata ngo zumu angara tu burubura zumu angara tu burubura eroni le da binaka tutoka ya roni le ngito tutoka puli binaka sara Ibada e kuniti ko na magadengo. Yana bale bula. E kuniti ko na magadengo. Ka o tisu na magadengo suli e sinto to bato ko suli burubura.
ado mena covid so tabi zartu kata mani wari bagi tamera sini kile zartu kana kamedaka so tabi nambula ndrendre tabutu kabor mata wale leite kabuta lona leite kabuta lokota ura ngone rabidi yake rasini kala merango libe au sarongo dana libu na tukunialo non ratangi na ngone iyo meratangi daka nirusa vital lokota kina merusa wasina ngone ona sa ko teritono ngone leo otasa teritono ke poka samanta kana kabor nimbula me batu ya iyo do talanga na kanguri nga silebu ndine ni Indonesia na sa bebi sa tumay na nandang nimbul tampo na ngonongo iyo ndagaliri da tal sarute meado chikuson na boro nimbula baleta lebu talanga na kisi sa ndarongo da tugo membaleta nandindu iberau na wewetine baleta ngona kutukune tugo na lebu na lenga mbasa tugo nangone hel kina na kalu nangone hel kina na kalu kinambula ngai vaduru mama ina vura na bi matangali lenga so ya kona lenga so ya roni woli boka bina ka baka kati kuna kalu tiko kina lo matua tiko kina na lo dei tiko kina bakambauta tiko kina lo loma tiko kina ndau bibusoti ini ngoni ali kina na kalu o takina ro sabi woli asarga non ro koko ke non ro buku ya quando ya do kina na maboa ya do bati ko ngondona dona kena bakarau ke baka dona kai koko mai baka malungu taka iya ke baka sa koko mai ke koko ni na kaboro kasere iya na vuku ke na kila ka se na lo matua baya solienga na lo tambu ni kalu ana bula ko ni doru vital notiko au na siro tiko ke ni bol tambu iya balta ni bolongo e bola isranga me marro non dambula non tiko no boro ke baka ndana senga ningarona ke baka enda baka le taka ia na vosa ni kalau ke nda rongoda ena senga ni daka rawa kina non dambula ni da sini bambuta i ke baka ke sa bambuta sa durma na vosa ni kalau non da baka sama ngai duru sara kina mata ni alonda ke da ke me marro na vosa ni kalau senga na ngai sa sanga mai na bunila na ngai sa sanga mai na teboro ngai sa sanga mai na kai tiko itumba ena ndende balta ni ko sa ya buta kitu na vosa ni kalau kabi ke volta porque sini tarana bale ko choba oda wale iya so na matakadada beran ni bagadiu kanya tu na manranyoda yena kalo ibo kamo dianga ko salamana ke me bale sabia du siete ko weekenda eroni da buku roni da kilka roni da tarba lilebu roni da bagayau ye ke bagaya likina na kalo kona ka ke mo sikana betena endo na kamenda reda tunga ni kwa sen ndo na kene bale ke weekenda yeni sa tiko na kalo me tiko na nona mosa gai tiko na nona ilumu sa pakai male takana roro tiko da binden de bakitiko takana roro tiko vilo mani tiko ko takina roni tiko na bale binaka rondu indu rumu tiko takina ortu na ngone ortu mode tu ena tangi belaba na bosa rongo tu ni rusini ndo patara oro na biotini gi baka samantaka kendua e abuta gitu na bosa ni kalo rongo tu ngana sere na rong binaka di vital noa haleluya balta ko ni tiko na vivo la katiba eu vou na bole na bukuni vika songa ya do tingo sa turo tu mena na indus ke na ka tu ko na ni na raoni na yado ke na ka ndon meta na ka mera ni ndarota ke na bul na lukiti ni kalima ngai ndon tamata gitrum na bolo tu tibo mo na tambongon ni sanda kila tu na itala no membale tanong ni dinroi iyo okay na sanda kila metho min tangasi sanda kila bina kasarang ani tanglo na buno itigo mikina ke na buno lidha bakina iyo ke bokaya ndo sota butu ko na nanraki nimbula sanda dun mentana kila na buno da se da pa mentana da kapa iyo au tu se bere tambongon ni mbera ni kombiuta na mataw bale ko susungi kina gai na numati ko na bani waka balta na lima na yalongo kanga sangati ko mo ko lebuaka yalo ni bia lebu yalo ni senga ni bia baka bulivi yalo ni ngasa yawa sena numi ko bataki ko na yalo ni baka wele si budisa ke na yalo ke kalima na yalo ni lelia orto na yalongo orto tumberi ko tiko nga kina bari boka iya ukamanda be eso na tambon era na sar tumbe ko mai ni mbera ni yadungori merembiuto na rububali
Mera salaku kitumba kalau nemu warta ketiga mengene numa namba ini buaka. Ya mate-mate ka mera kila ada pernah buaka. Na buaka ndo na manu urna ciu mera ko mandanga ni reda. Ke makara nda betiko tormenta ke usa tombal tu bango ngai ndo na buaka la começa ngo urna rai bango. Na buaka ena non na baka buta ni ciu go ndo na manu ero vive kani baka libu kina teboro. Ningo na ni tal no mai katanga. Ya. O na teboro ka kautiu nga vira buaka. Ngai runa undo na buaka. E dormir na teboro. Ke male runa undo na teboro a duru tu biko ngo. Ya. Ya, ngai baka samta kan ndo ito na keviti. Go ndo na manu sala biti saranga idake. Ni sanga na buaka, baka sanga so tinibimbi na mangiti. Ndo na buaka mere to mai. Ya. Ngai baka samta tuko kina na kalu ke nangara tu mai liu. Ya. E buaka ato na buna soso. Nanduka na lago mai baka silima na buaka. Baka rolonta ka baka pauta, baka sende. O ele nga tali na sope. Na buaka e kanya na mbenu. Na manu lebu kanya na tho. Droni kau. Na buaka na kena kakana na mbenu. Ko sa mbenu. So na le invita na kena kakana buaka sa tukina na ulo. Ulo, buiva Ia na food chain anga ile stal mai bi kamata. Au sinto kana buaka. Ia. Ambal tau au sare nga undo buaka na buaka, kito ndo buaka, mai na kor. Au sare na kara kanetiko, baka usaba silta kana. Balta o kenda mbulida ke mai na kanta kania. Kembal na buaka mbulida ke mai na daw. Ben. Na ben. Sake como na buaka mai kania ko tamata. Kembal o tamata sa kania chiko na ben. Ando nga na makasama na sinto ko na o tal sa tukuna tiko ngo o magarara mata kikenda tiko nga na makasama ni ko sa ambiutan na mobile ni ko sa ambitan ni baka bubuli ni ko sa lakutan ni may na loman yung bay binakatana kalo na lumatiko bani buaka iya na buaka itiko nga na bani buaka kanya mo tambu sale kanya kukoya na ka endondo me daba kanya na buaka kembali sa ndaboda nanduka kanya ng benu ni tiko na bunong buida o ko sale via buaka kana batakere buaka mode batakere buaka tiko batakere buaka ni sa ndam bulimay menda tamata toba batakina kalo vemo dia batakina kalo ngai lewana kakedanga yang ko senga sale kana batakere buaka tiko batakere buaka ke vale sa dalata saratunga na inakilebu nino na ambuli num ni bertato ka ni ketul kona lewana ka kedenga enduango enda ko tu lewata sangkina lebu weekend len bunu so sa lewata la sanga itu mente lewa yo so sanda lewata la sanga na kanto na lewata la ko mai baltani kenda sangikla ya non do ko tu lewata la baltani sangikla ke baka kenda kila kenda sin baka tula no dorubungo no baka tula wala ni sinikla ko sinikla ni loko ya baka tu sare bani baka sinikla ko ya ndo nanda usinga lebu war ko tiko au ndo baka ndo ta baka lebu na ngau no ko sa baka nanda ku kina na kalo ya namaka na kana war ko ndo na wanga na coach ko sara kitasi mo le sisili na ngau na ngako talindendre kina bosa nikalo kina bunu kana kalo motiko kina ngaina no motiko na bunida na teboro non mesa gori non na kam gori senga ni logo me ko me mbutako senga ko mbutako rabu wakarusa na mbutako ndo senga na tikililinga ni non na daka mate siren kan saka mo na mbutako kembale tambongone weekend na ngulungo dagang garo ni beta ni sala ko may teborungo ko na mbutako di ko may ngai may rabu me bakarusa ikan trabondo non inaki sarga e vos me buto ko digo me na lo mani na kake de do mo me no mo ngai toro ke kwa na pickpocket da ba ka tu ko ma ke tesu kendaru pickpocket ta kitu ngame bwana tebro kendaru ga na pickpocket ta na kake de mendaru sutaba na signi ko na marau na boga vengu na
na totoka, na vikilai, na viwekani, na kakede ke ndaru tuwana na ndura singa. Sa udhu na todo ko kwa. Onge lao mene kabe. Sa sima na ni kwa. Sa oda. Sa wale. Sa tamo lagi kuina saranga tebor ndura singa. Na vi singa ke nga. O tamo lagi tu. Iya, bang ko sa lamor tu. Do chukolo manda. No me masya bangu. Do me terra tu manda ko. O karo do bilo kata. Na daga tu tebor. Ni woti ndona singa. Pina wale utura. Sa totoka na singa ni kwa. Au garaba nungu itabi. Au lomana na woti ngo. Sa ndora ka nungu ko itakerto na ngane. Ndona singa ni nganga ni kwa. Kanira ro mo barita ko koli. Kenda nruka tungana ve singa totoko. Dua na embaki. Tolunan rau ono sanga bulu kali mana singa. Lebu nangona na tolunan rau ono sanga bulu kali mana singa nona tungana tewar. Sakenangona mendayandra. Sakenangona mendayal matua. Sakenangona mendabisau. Sakenangona. Eu nanu masara na dono bosa doka to ko isile siribe nangona mendo dakina nangito. Sagiti mo mutang na pool game ngito porto to ko. So barudur rara. Tita ka nang gitong ko minon to final. Tita ka nang gitong ko meyo tito nung gitong dali buru-burong ko. Suli na mo todo. Andage o ko tatok me bobole kan sana ni bartatok. En non tanggang garonito ko na bunda. Kaya baka alumni ka me sandayan rasa tong alumni doli singa. Me baka nga me saud tito non singa. Uja ato man singa tarap. Bali ni mata ka sinom. Ya. No mo ngani ko. Hindi ngani ko. Sige na bola. Kaya sige na bibina kati. Kaya baka ito na kami dormina kati me dorma kadora. Sa kami ni ko. Bali ni mata ka sinom. Sindo kilala sige mata ka. Kilanga ko sali sumay. Ya nakaya binakakina. Na bosa ni kalo e bosa tiko. E abuta kitiko. E na kandina. Ya. Ninda vital no na bosa ni kalo e abuta kitiko ndo na kandina. Sa kandina ndina tagi ko e uti. Na tewore na lebu na no na laso. Lebu na no na biba kadalai. Nda kila tu ni bichi ni kwa. Lebu tu na ya. Na sangame baka bebea. E na sangame baka dala. E na sangame baka me sengan baka kandina taka. Katu wikan wal dongaro ni kemundo baka binaka. Nandri baka bubuli so. Nalago may sargo. Nindua nga sa baka bubuli ka senga kino ko chisu. Kay na nona bosa. Baka nanda ko ya. Waste time. Kuni sulebi ko ando na kona. Kung ni porta to ka nyoko na lebuti ko nona bosa. Yeah. Lebuti lang ka tuko na ni lasuti ko una numasar na kero tal noro na maramerua ka mati ng endobera unalbena. Yeah. Kana nakagitur. Kaya baka iya mesa mo. Ganda ba ito na kinamembal? Ganda ba ito na kinamembal? Pasar to nga na. Ola suenda urong lebu. Aun do tukul tukul soni tal. Kuso tinindo kawaita ka kaya baka sora mosa. Kaya baka sora baka lilewa. Ngori ay tabi tu e buru me baka liwa iko. Isini kala buru o koya e da kabatuko nga mota binakasara. Kuni kawaita ka lebu muriko se le muriko. Kuni kawaita ka balugura muritu ngori ni ko sutaba ndona ka le sengani ndona bala katiko. Lebu ra muri wale tunga pero saraba tunga na ka ko ka. Ngona lago tukino chisu le undolu baka undolu muriko. Nangon sa ka kino pelato. Ada me daga me ko. Lebu ka muritu apa ko tiko kina ko bilatai. Kuwa sar ni nanuma. Ni wera muritu ya era toba takiko. O burra na nona vida bilaki que na nona lasu. Sega ni dagarawa. Ni promote takiko burra ni kwa ni mataka na bitiko sompo. Ia na kaloki sa promote takiko. Na kaloki sa labetiko sinin dua na tamata na bitiko sompo. Ia ke sa bitiko sompo na kalo sega talangan dua na tamata na labetiko daki. Ana kasaru ikambi mikina nindaru vital no tiko na raki nimbula era staba tiko ni tambongoni. Eu baka lisui kenda tiko nga kina bosa ni kalo. Nda lesu tiko nga kina bosa ni kalo. Kesa senga ni tarana vale ko chowa. Sa hoda wale sara bura na matai. Kesa sini anraba na kora ko chowa. Era sanga yanra wale. Kure ni baka tawa. Nindo sa soe na matakadada. Ber ni baka dingo. Kanya tu na mandra nyo ada. Nakalo. Ngayon sulia nga na mode. Biko salaman. Totoo na italno ken wikay sonda may vitalno tatu ken wasin ngono burta ki nakaning ngono go sen karfes
Wambota, weekend ke de sarra, nangungo, nangunan dendre, da sota batungo, ke baka da sota batungo dendre, wambota, sarra oni somi, nanon da bata taro ni sinikua, sandanikila na bunua, se na dava, endo donu menta na takaba. So ko na te weekenda en ngonongo, medo batal na ngona kataraba, ni wade winaka, ni sabwade. People are saved, people are restored, people are blessed. Jesus said, I am the way, I am the truth, I am the life. Are you lonely? Looking for the answer? Join us daily at 6 p.m. only on MyTV. That the pastor should rise to a level to become a strong man